Sevgili dostlar, herkese merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Hayatı anlamlandırmak, zamanı bereketli kılmak, yaşadığımız çağda insanlar arası iletişim ve etkileşim içerisinde doğru bir şekilde var olmak. Hepsi birbiriyle bağlantılı. İnsanın kendi kendine ahlaklı, kendi kendine edepli, kendi kendine saygılı olması, başkalarına da bu duyguları, bu birikimi, bu iletişim bilgisini ve becerisini aktarabilmesini sağlar. Kendi kendine yalancı, kendi kendine sahtekar, kendi kendini devamlı kandırmayı bilen bir beyin, akıl, beden, başkalarına bu duyguları aktarabilme yetisini çoktan kaybetmiştir. Çünkü iyi duyguları aktarabilmek için iyi duyguların sahibi olmak gerekir. Başkalarına kendi içinizdeki olan duyguyu ancak aksettirebilirsiniz. Diliniz doğru söylese de içiniz bozuksa doğru karşıya geçmez. Çok güzel konuşursunuz, şiir gibi konuşursunuz, dize şeklinde konuşursunuz ama tesir yoktur. Tesir demek etki yoktur. Etki olmayınca fayda yoktur. Fayda olmayınca da insanlar sizi dinlemez. Bazı insanlar var, titirleri var. Televizyona çıkıyorlar, radyoya çıkıyorlar. Ondan sonra bizi niye çağırmıyorlar diyorlar. Üstadım, sen insanlara karşı ön yargılısın. Ünvanın yeterli değil. İç dünyan da güzel olacak ki televizyoncu sizi tekrar davet etsin. Zira izlenmeye bakıyorlar. Reytinglere bakıyorlar, şeylere bakıyorlar. Reyting ve şeylerde siz yoksanız neden sizi oraya tekrar davet etsin? Televizyon izlenecek, radyo dinlenecek ki sizi tekrar davet edebilsinler. Siz oradan nasiplenmek isterken televizyoncu, medyacı da sizden nasiplenmek ister. Hayat böyledir. Ama olmayanı satmak caiz değildir İslam usul esaslarına, akaidine göre. Olmayan bir şeyi de satamazsınız. Olmayan bir şey ruh güzelliği, kalp güzelliği ve bedendeki ahengin karşı tarafa yansıması, doğru özlü ve temiz sözlü olmak insanın kendi iç dünyasında başlıyor. Bunlar olmadan sizin bir şey satmaya kalkmanız olmayan şeyin satışı olur. Ve caiz olmadığı gibi satış olmaz. Çünkü bir malın, bir ürünün, bir sözün alıcısı olmazsa satıcı kendi kendine satmaya çalışsa da, dövünse de karşı taraf almadığı sürece o söz karşıya geçmediği için alışveriş olmuyor. Alışveriş yoksa orada sistem durur. Hatta çökme noktasına gider. Aziz dostlar, belki aksanlı konuşabiliriz. Belki dura konuşabiliriz. Belki çok hızlı konuşabiliriz. Yani herkes aynı süratte, aynı frekansta konuşabilecek diye bir şey yok. Fakat ruh güzelse bu bütün olumsuzluklar, dura konuşmalar, peltek konuşmalar ya da hızlı konuşmalar, es vermeden konuşmalar, çıkış inişi olmayan konuşmalar, hitabet tekniklerinin çok dışında olan konuşmalar bile ruh güzelse, niyet halis ve temiz ise karşı taraf onu dinlemekten kendini alamaz ve dinler. Dinler, içindeki nasihati alır. Aradaki farklı ifade şeklini, ses bozukluğunu, boğazdaki sesin çıkış hançeri kısmındaki ezikliği, eksikliği görmez. Çünkü konuşan samimidir. Elbette samimi olup bütün hitabet tekniklerini içinde barındırırsa, karşı tarafın anlayabileceği ölçüde kelimelerle konuşuyorsa, tabii ki ses karşı tarafa gider ve ulaşır ve etkileşim başlar. Dolayısıyla iç dünyamızı temiz tutarsak
sözümüzü de, ürünümüzü de, hayalimizi de karşıdaki insanlara arz ettiğimizde karşılık bulabiliriz. Ama karşılık bulamayacağımız bütün olumsuzlukları üzerinize taşıyıp bir de neden bu satılmıyor, neden beni dinlemiyorlar diyorsak suçu karşıda değil kendimizde arayacağız. Zira insanlar insanlardan etkilenir. İnsanlardan bir şeyler almak için ve gününü güzel geçirmek için güzel sözlere, özlü sözlere ihtiyacı vardır. Hepimizin var. Bugün sabah erken saatte kalktık, dostlarla sohbetle başladık. Gittiğimiz yerde gönüller yapmaya çalıştık. Maddi manevi akışımızı gerçekleştirdik. Önce verdik, sonra aldık. Ya da önce aldık, sonra verdik. Ama genelde almayı ve verme, bakın alma verme dengesi derken bir de önce almayı koyuyoruz. Halbuki önce verme, sonra almaya bakmalıyız. Çünkü insan verdikçe almaya başlar. Bilgi de böyledir. Verdikçe bilgi size akmaya başlar en yüce makamdan. Bilgi sadece kitaptan alınmaz. Yıllardır kitap okuyarak, okullar okuyarak buralara gelmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bilgi bazen çocuğun dilinden gelir, gönlünden gelir. Bazen bir alime, hanımefendi, beyefendinin o güzel sözünden gelir. Bazen de gözünüzün önünde bir belirme olur ve o bilgi bilirsiniz ki başka bir makamdan gelmiştir aslında size, bize. Kıymetli dostlar, Allah Teala bize ilham yoluyla bilgiyi gönderir. Anında bugün ne okuyacağınızı, ne söyleyeceğinizi konu olarak gözünüzde canlandırırsınız. Kim getirdi bu bilgiyi size? Aklıma bir türlü gelmiyor. Birden aklıma geldi. Birden aklına getiren kim? O bilgiyi sana aktaran kim? Allah'tan başka kim olabilir? Efendim daha önceki okuduklarımdan mülhem bize bilgi geldi diyorsunuz. İyi de daha önceki akıtılanlardan gelen bilgiyle, daha önceki akıtılan bilgilerden gelen bilgiyle yürüyemeyebilirsiniz. Yetmeyebilir, yetişmeyebilir. Ama cam gibi önünüze geldiğinde bilirsiniz ki bu Allah'tan. Bilirsiniz, bilmiyorsanız orada da bir sıkıntı var demektir. Aziz dostlar, Allah'ın yarattığı biricik ve sıra dışı kullarız. Hepimiz. En günahkarımız da, en sevapkarımız da. Unutmayın, bir kişiye zulmetmeden önce bu Rabbimin kulu benim için bir imtihan vesilesi diyerek bu duygu düşüncelerle kucaklayın hayatı. Kimseyi ayıplamayın, kimseyi küçümsemeyin. Bize yapılan haksızlıklar bizim iyiliğimiz içindir. Sabreder, bekler ve görmek gereken şeyi görmeyi diler, bakar ve kendinizi düzeltip yola devam ederseniz böyle olur. Bütün okul hayatımız, ilkokuldan başlamak üzere akademik hayatımızda bu şekilde gelişti. Bütün hocalar bir noktaya dokundu. Kimisi sözümüze dokundu, kimisi özümüze dokundu, kimisi kalbimize dokundu, kimisi satırlarımıza, kimisi de sadırlarımıza dokundu. Öyle değil mi? Öyle. Sadır neydi? Kalpti. Satır neydi? Yazdığımız satırlar. Eğer sözler sadırdan, kalpten satıra yazdığımız yazıya dökülüyorsa o zaman o çok okunur. Çok dillendirilir. Çok söylem haline gelir. Ama sadırdan satıra gelmediyse o ne hatırda kalır ne de satırda okunur. Aziz dostlar, hem satırlarda hem de hatırlarda olmak ister misiniz? Hatırda olmak için sadra girmek gerekir. Sadra girmek için de sadrını gölgeleyecek her şeyden uzak duracaksın. Sadrın güzelliklerini gönül dünyanda en güzel şekilde yaşayacaksın ki güzellikler devam etsin, iyilikler sizi, bizi, hepimizi bulsun. Aziz dostlar, sohbet, muhabbet akışına geliyor ve sizlerle paylaşıyoruz. Yolculuğunuza eşlik etmeye çalışıyoruz. Instagram, Twitter, TikTok, Facebook ve YouTube kanalımızdan bizleri takip etmenizi, oradaki yayınlarımıza da katkılarda bulunmanızı, hem izleyip hem beğeni yapıp hem de dostlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz.
Hocam ben beğeniyorum diyor. Beğenmek çok az beğendim anlamına gelir. Beğenip yorum yapmak gerçekten beğendim demek. Beğenip yorum yapıp başkalarıyla paylaşmak demek. Ben gerçekten bu videoyu, bu bilgileri çok tuttum, çok beğendim. Dostlarımla da paylaşmak isterim ve paylaşırım demektir. Elhamdülillah. Siz benden bazen izin istiyorsunuz. Bu videoyu paylaşabilir miyim diye. Sosyal medyada paylaşılan şey başkası için paylaşım izni gerektiren bir şey değildir. Bunu paylaşabilirsiniz demek üzere herkes zaten paylaşıyordur. Ama size özel, hususi gönderilen bir şey varsa onun iznini isteyebilirsiniz. WhatsApp'ınızdan gelmiştir, mailinize gelmiştir. Fakat biz bunu herkes paylaşabilir düşüncesiyle paylaştığımız için siz de bunu herkesle paylaşabilirsiniz. Öyleyse herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.